yayasan puniki titiang lihat ngamargiang konsep Tri Hita Karana. Tiang ingin Yayasan Jaring Sutra Kencana ini harus mampu dan harus bisa menjadi contoh di Provinsi Bali, Pulau Dewata kita cintai bersama. Niki sané kabaos napi? Tanem tuwuh. Tanem nika ngejang, tuwuh nika urip. Semakin banyak tanem tuwuh ida dané ngamargiang puniki, suatu kelak nanti akan menghasilkan. Niki sané kabaos titah tuwuh perintah alam. Sesakti apapun manusia, sebanyak apapun manusia tidak akan pernah mengalahkan kekuatan alam. Nika sané kabaos cakra manggilingan. Nah, nika dumun swagata atur titiang ring Ratu Ida Dané sareng sami. Nah, dumugi labda karya sida sidaning don inggian pamargi pamekas pengurus dué sané sampun wénten pamikukuhin wau punika, mawit saking panglingsir mangda prasida ngamargiang pamargi sebagai swadarma. Lan sakawéntenan Ida Dané sareng sami puniki ayah-ayah sané mautama, iraga sareng sami puniki prasida sagilik, saguluk, saluung-luung, lan sabayantaka. Nyujur, Ratu Ida Dané sareng sami puniki gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja.